Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Призывникъёслы но пиналъёслы пневмококк черлэсь вакцина пуктозы. Со отит, менингит но ты висёнъёслэсь уте. Та дыре вакцина вуэмын ни шаерысь эмъяськонниосы. Та вакцинаез выль шуыны луоз, эмдырпусэ со мийым гинэ ватсаськиз. Одӥгез вакцина 2000 манетлэсь ятыр сылэ, но ӵем висись муртъёс сое дун тырытэк басьтозы. Вакцинаез пуктыны чакламын 10 000 пиналъёслы но со мында ик быдэ вуэм муртъёслы. Ӧнерчиос оскыто, прививка пневмококклэсь 5 ар ӵоже уте. Удмуртия понна та туж кулэ вакцина, уго пневмониялэсь улонысь кошкон учыръёс дорамы ӧжыт ӧвӧл. Мийым 5000 висись муртъёс пӧлысь котькуд дасэтӥез кулӥз. Но вераны кулэ, та дырлы пневмококклэсь утиськыны мылкыд карисьёс шаерын трос ӧвӧл. Дэбесын сирота пиналъёслы юрт ӝуто. Анай-атайтэк кылем нылпиослы чаклам корка татын берпуметӥез луоз. Кутэм воштӥськонъёслы луыса, пиналъёслы улонни висъян уж дышетонъя но тодосъя министерствое выже. Табере отысь ӧнерчиос сирота пиналъёслы нимысьтыз кылдытэм улонни фондысь квартираос висъялозы. Кык этажъем юртысь куатез квартираос анай-атайтэк кылем пиналъёслы чакламын. Асьсэлэн нылпиоссылы Дэбес администрация туэ берпуметӥ улонниос висъялоз. Али милям куать сиротаос, кудъёсызлы ми законъя сётыны кулэ квартира. Вот, соин ик 2015-тӥ арын ми контракт заключить карим и пуктӥськом сыӵе корка, кудаз 12 инты луоз, 12 квартира, но куатез сётэмын луоз тани та пиналъёслы. Табере кутэм воштӥськонъёслы луыса, сирота пиналъёслы улонни висъян уж дышетонъя но тодосъя министерствое выже. Ёрос кивалтэт таӵе воштӥськонъёсты умоен лыдъя. Берло аръёсы улонни басьтыны коньдон тырмыт ӧз висъяськы. Озьы бере черод кылдӥз. Сое татын туж бадӟым шуыны уг лу, но 20 котыр анай-атайтэк кылем пиналъёс улон инты висъямез возьмазы ик. Та очередьёс уг ичиомы вал. То есть со будэ, будэ вал, арысь, арысь будэ вал. Милям но тани ёросын со ичигес уг луы вал. Хоть одӥг, кык, куинь квартира вот ми басьтӥськом вал, тани 4 ар понна ми басьтӥм вал тямыс квартира, вот, быгатӥм басьтыны. То есть кык квартира одӥг ар понна. Воштӥськон министерствоын огъя список кылдытонэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Табере квартира висъян но мукет сямен радъяськоз. Кылдытэмын луоз улонниосъя нимысьтыз фонд. Со понна юртъёс ӝутозы. Валамон, соосты лэсьтозы трос калык улоно интыосын, со каръёс но каргуртъёс. Чакламъёсъя, шаерысь городъёсын сяна, трос этажъем коркаос ӝутэмын луозы Уваын, Играын. Таӵе вамыш ас ваньбурлы, бадӟым коньдонлы дышымтэ пиналъёслэсь азьпала улонзэс радъяны но юрттыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Каждый вошкон со кыӵе ке ведь всё равно пайда вае. Соос вузало со коркасэс, приватизировать-то вузало и кошко. Ну, кин кытчы кошке. И луо даже таӵе случайёс, что соос обратно татчы лыкто ми доры и юало, что корказы вузамын, коньдонзы быремын, и милесьтым ик снова куро, кытын мар можно улыны шуыса. Валамон, таӵе воштӥськонэз ваньмыз пиналъёс умоен уз лыдъялэ. Уг яра вераны, вань сирота нылпиос коньдонлэсь дунзэ уг валало но таркало шуыса. Нош кылдытыны чаклам улонни фонд соосты одӥг инты борды думоз. Сироталы, кылсярысь, Играын улонни висъязы ке, со отын ик улоно но луоз. Уго сое приватизировать карыны, ас ваньбуретэ поттыны уз луы. Пинал висъям квартираын быдэс улонзэ мерлыко найм амалъя улоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь ветеранъёслы вуоно арысен коньдонэн юрттэт висъяны кутскозы. 80 000 манет чакламын луоз улонниосты выльдыны. Со сярысь ивортӥз Федераци Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез. Галина Карелова вылӥ дунъет сётӥз Удмуртиын арлыдоосын пуктэм ужлы. Шаерын 275 000 мӧйыос но ӧлексоос пӧртэм пумо мерлыко юрттэт басьто. «Старшее поколение» ӵектос азьланьтэмын луоз, табере юрттэт висъяськоз улонниосты выльдыны. Озьы ик коньдонэн юрттэт басьтозы улонысь кошкем ветеранъёслэн кузпалъёссы но. Таиз толэзь Пичи Пурга ёросысь Уром муниципал кылдытэтын быдэ вуымтэосты юонлэсь, наркотикъёслэсь но йыружъёслэсь утёнлы сӥземын. Пиналъёсын пумиськыло психологъёс, полициын ужасьёс, наркологъёс. Секыт югдуре шедем семьяосы рейдъёсын потало. Вить семьяосы потэмын, чаклам, кыӵе соос уло, кытын нылпиос уроксэс лэсьто, кыӵе юрт котырзы. Соослы сётэмын замечаниос, кудзэ соос толэзь куспын должны тупатъяны. Юрт котыръёссы алама, ведь корка пушказы бардак, пусьты-пуньыоссы но тани вань, кудӥзлэн утялтэмын ӧвӧл. Чтобы соос мед ветлозы школаосы, урокъёсы пукыны, эскерыны, урокъёсын кыӵе заниматься нылпиоссы, со замечаниос сыӵе сётэмын. Автомашина укноосты пеймыт карем понна штраф будыны быгатоз. Катчектосын лыдпус куинь поллы йылэтэмын. Со кутэмын луиз ке, водительёс тонировказылы сюрс но ӝыны манет тырозы. Кыкетӥзэ сюризы ке, 5000 манет тырозы яке куинь толэзьлы правозэ талалозы. Удмуртиысь сюрес инспекторъёс та ӵектонэз умоен лыдъяло. Валэктонзы но вань. Кылсярысь, пеймыт карем машина укноослы луыса коньывуонэ гинэ ньыль ДТП пусъемын. Кыказ учыръёсы водительёс машинаез адӟиллямтэ, нош мукетаз — пешеходэз. Вераны кулэ, тонировкаен автомашинаослэн ДТП сюрон учыръёссы тросгес но луыны быгатозы. Ӵемысь сюрес учыре сюрем водительёс укноез пеймыт плёнкаез инспекторъёс вуэмлэсь азьло кушто. Эгра ёросын вордӥськем писательёс но поэтъёс сярысь шаерын улӥсьёс сяна тодыны быгатозы кунгож сьӧрын улӥсьёс но. Литературалэн арез улсын ёрос лыдӟиськонниын ужасьёс тунсыко проект кылдытӥзы. Нимазы «Литературная карта Игринского района» шуыса. Ӵектос интернет вотэсэ интыямын. Солы луыса ик та проектэн котькудӥз тодматскыны быгатэ. Электрон ресурс кылдытыны кичӧлтӥсьёс луизы пиналъёс, валэкто лыдӟиськонниын ужасьёс. Туала нылпиослы матын интернет. Соослы лыдӟиськонни энциклопедиысь ӧвӧл, вотэс бамъёсысь капчигес ивор поттыны. Асьме Эгра музъем вордӥськем писательёсмы, поэтъёсмы сярысь. Вань сыӵеосыз но милям писательёсмы, кудъёсыз пыро ини элькунысь писательёслэн союзазы тросэз. Вань Россиысь но журналистъёслэн союзазы пырись писательёсмы. И вот соос сярысь мед тодозы тросгем шуыса, кылдытэмын сыӵе литературной картамы. Электрон ресурсысь тодыны луэ Эгра каргуртлэн но ёрослэн кылдэмез сярысь, синпелетъёслэн интыяськемзы, Эгра сярысь тодэ ваёнъёс, кылбуръёс, веросъёс, кыӵе ужрадъёс ортчизы но азьпалан радъяськозы. Эгралэн картаез вылын пусъемын писательёслэн вордӥськем гуртсы. Луиз доступный, шуом, быдэс калыклы, быдэс Россиын но, за рубежом но улӥсь калыклы. Малы ке шуоно, Эграысь ведь потэм калыкъёс трос, мукет азьын улӥсьёс, и соослы, конечно, интересовать каре историязы но, кыӵе писательёс но уло татын милям, кызьы улӥськом ми туэ. Карта нырысь чакламын дышетскись пиналъёслы, озьы ик со юрттоз шаертодосчиослы, студентъёслы. Туннэ нуналлы таӵе карта Эграын гинэ кылдытэмын. Нош соослы адӟем карысалзы ке мукет ёросъёс, элькунамы улӥсьёс шаермы сярысь тросгес тодысалзы. Пётр Пушкин, Светлана Оконникова, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын спортэз тужгес гажась но яратӥсь семья улэ Удмуртиын, шонергес вераса, Кизнерын. Та нимез Беловъёслэн семьязы Санкт-Петербургын ортчем «Весёлый старт» нимо ӵошатсконъёсын басьтӥз. Спортсменъёсын тодматскиз Валентина Русаева. «Спортивная семья России» конкурслэн нырысетӥ люкетэз улосъёсын радъяськиз. Валтӥсь куронэз: командаын ньыль адями, пиналъёслэн арлыдзы 7-ысен 12 аресозь луыны кулэ. Удмуртилэсь данзэ утьыны оскемын вал Кизнерысь Беловъёслэн семьязылы. Первый полуфинал ку ортчиз, ми сое вормим. Ӧм оске вал. Собере мукет нуналаз финал вань. Тоже секыт сётӥськиз. Куинь семья потӥз одинаковое количество. Одӥг кадь очкиен луим. 11 очки вал куинь семьялэн. Вормоно, азьпалтоно — та малпанэз Беловъёс быдэстӥзы. Удмуртие соос бадӟым кубокен, медальёсын но кузьымъёсын берытскизы. Пиналъёссы али нош ик выль вормонъёсты дурыны дасясько ини, соослэсь адӟем каро мукет нылпиос но. Глядя на Сашу, да, они смотрят всё равно, что есть у него потенциал, то есть они друг на друга смотря, они всё равно стараются выполнить что-то, чтобы были все на уровне. Конечно, тяжело за ним гнаться. Россия ӵошатсконъёсын таӵе бадӟым вормонзы Беловъёслэн нырысетӥез. Таин буйгатскыны уг малпало, быгатонлыкъёссэс котькуд нунал волято. Уго бадӟым спортэ вуон капчиен уз сётӥськы. Это ещё смотря, как я сам буду стараться и стремиться к таким высотам. Я умею быстро бегать, отжиматься, чтобы не болеть, быть быстрее всех. Басьтэм вормонзы Беловъёс азе выль куронъёс пуктэ. Шаерамы ортчылӥсь спортъя элькун гурт шудонъёсын Кизнер ёрослэсь данзэ утьыны ӵапак та семьялы оскемын. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Кутскем нуналлэн валтӥсь тодметъёсыныз тодматом ӝытазе эфире потӥсь иворъёсын. Пумиськытозь.